Empiezo una serie de vídeos sobre los verbos en valenciano. Vamos a ver primero un ejemplo para cada una de las conjugaciones que hay. Primera, segunda y tercera. En la segunda conjugación hay dos terminaciones diferentes. Y luego veremos algunos verbos irregulares. Calculo que subiré unos 6 o 7 o 8 vídeos. Este tema es muy amplio, podría subir muchísimos más, pero este canal es más para repasar el valenciano que para aprenderlo. También puedes aprenderlo, pero más tema de repaso para el examen del grado medio. Entonces, si eres nuevo en este idioma, aquí vas a ver un montón de contenido nuevo. No te agobies. Al fin y al cabo es vocabulario. Pero ya digo, vamos a ver en cada vídeo que suba de este tipo, veré 6 tiempos verbales de cada verbo del que trate el vídeo y luego 6 oraciones. Entonces primero siempre vamos a ver las 3 conjugaciones que hay. Primera, verbos acabados en ar: cantar, bailar y mirar. Segunda, acabados en er o re: correr, temer, batre, batir y caure, caer. Y tercera conjugación, los verbos acabados en ir: servir, dormir y ferir. Ferir es herir. Entonces, en este primer vídeo de la primera conjugación voy a ver el verbo cantar, que es el típico, y vamos a verlo en los tiempos que tenéis ahí puestos: presente, imperfecto, futuro, condicional, luego en pretérito y en pluscuamperfecto. Entonces, es tan sencillo y tan complicado al mismo tiempo como ir viendo un poco que vamos añadiendo en cada persona. Tenemos que del verbo cantar nos quedamos con cant y luego vamos añadiendo la terminación e, es, a, em, eu, en. Eso para el presente. Jo cante, tu cantes, ella canta, nosaltres cantem, vosaltres canteu, ells, elles canten. En el imperfecto: cantava, cantaves, cantava, cantaven, cantàveu, cantaven. Aquí prestar atención a los acentos y sobre todo el tema castellano-valenciano. En castellano la terminación aba es con B, aquí es con V. Futuro, pues ahí tenéis e, as, a, em, eu, an. Terminaciones y nos quedamos con el verbo completo: cantaré, cantaràs, cantarà, cantarem, cantareu y ells, elles cantarán. Y el condicional: ia, ies, ia, iem, ieu, ien. Cantaría, cantaries, cantaría, cantariem, cantaríeu y cantarien. Y vamos ahora con el pretérito y el pluscuamperfecto. Aquí tendremos que usar el verbo haber, primero en presente, y luego en el pluscuamperfecto lo usaremos en imperfecto. Al mismo tiempo usaremos, igual que en castellano, el participio del verbo que estemos conjugando. En este caso, cantar, que es cantat. Jo he cantat, tu has cantat, ell ha cantat, nosaltres hem cantat, vosaltres heu cantat, ells, elles han cantat. Y para el pluscuamperfecto, pues lo que he dicho, el imperfecto del verbo haber: jo havia cantat, tu havies cantat, ell, ella havia cantat, nosaltres havíem cantat, vosaltres havíeu cantat, ells, elles havien cantat. Y 6 frases de ejemplo para cada una de las personas. Jo cante en un grup de música. Jo canto en un grupo de música. Tu cantaves quan estaves sola a casa. Tu cantabas cuando estabas solo en casa. Fijaos también como tanto el tú como el él, como pronombres, van acentuados en castellano, pero en valenciano no van acentuados. Ell cantarà en les festes del poble. Él cantarà en las fiestas del pueblo. Nosaltres cantaríem si tinguérem bona veu. Nosotros cantaríamos si tuviéramos buena voz. Vosaltres heu cantat amb molta emoció. Vosotros habéis cantado con mucha emoción. Y última frase: elles havien cantat de menudes al cor de la escola. Ellas habían cantado de pequeñas en el coro de la escuela.